imoi mi fuit su su nomini, un'atera Corda, Corda una grammatica de su logudoresu, poi professor Pittau nd'at fatu un'atera de su de su logudoresu e insoma naraus ca grammaticas de sardu ddoi nd'at prus de una però funt diaderus diaici insoma de de fueddadas diferentis no e insaras naraus ca a pentzai su sardu podit bolli narri unu muntoni de cosas. Deu praticamente apu sempri fueddau in sardu, fintzas a candu non ndi dd'apu segau propriu a corpu, teneu bintun'annu e atentzioni fui matucheddu puru, cumbintu insoma, bah, chini chistionat de lingua sarda si chistionat de dialetto totu su prus no e E poi unus cant'annus a pustis m'est cumbinau de ddu scoberri e e de ingunis apu circau fintzas de cumprendi ita funt is chistionis de de sa lingua insoma. E nudda, apu circau de studiai cantu prus possibili fintzas a candu poi no est nascida fintzas s'idea de traballai po unu ditzionariu E cosa chi apu fatu in su millenoixentusotantaseti, emu cumentzau, e poi cussu traballu dd'iat publicau Condaghes in su duamilla, praticamenti ddoi apu traballau treixi annus, e pinnichendi sardu de dogna parti e logu, s'arregordu ca in cuss'opera ddoi iat materiali chi benit de, a parti is vocabolarius chi girant de is varias fueddadas, ddoi iat materiali de Cuatruxentuscorantanoi òperas de totu cantu de totu cantu sardu e apu tentu fintzas beni meda insoma s'ocasione de naraus de connosci mellus su sardu chi emu sempri chistionau fintzas a bintun'annu chi a bintun'annu nd'apu segau in su sensu chi mi seu firmau de fueddai in sardu e chi poi naraus apu torrau a iscoberri e mi nci seu a pagu a pagu torrau a sa a su sardu fintzas a narri insoma chi Semplicementi su sardu est sa lingua de sa normalidadi de is sardus, de su essiri normali, normalis is sardus. E insaras andat beni chi ndi chistioneus cantu prus ndi podeus chistionai e imparai de linguas però si ammancat sa lingua nosta no, insoma, si ammancat calincuna cosa de assolutamente de gravi. E nudda, in cussu sensu, in su sensu de sa lingua normali de is sardus apu Apu traballau, insoma, a custu puntu, ecco, mi seu pregontau, ma comente mai in sardu no esistit unu ditzionàriu chi siat, deu is ditzionàrius de sa lìngua italiana, ma no sceti, apu imparau a ddus ligi comente si ligit unu cali siat libru, no, de su primu fueddu fintzas a s'ùrtimu. E insaras, insoma, ndi gei ndi connoscemu de vocabolarius, a parti is linguas classicas, latinu e grecu, ma italianu naturalmenti sa cosa prus prus facili de fai e poi atera lingua apu istudiau su su francesu. E nudda, non biemu però unu normali ditzionariu de sa lingua sarda, poita in pratica ita ddoi fiat Naraus chi ddoi fiant elencus de fueddus, no? Cun sa tradutzione in italianu a fiancu e totu fut ingunis, no? Totu su prus, ecco, Vissenti Porru at fatu una cosa chi assimbillat propriu a unu ditzionariu, poita Vissenti Porru, si, ddu nant puru ditzionariu, no, su de su de Vissenti Porru, poita Vissenti Porru no at sceti postu is fueddus, ma at postu fraseologia, insoma at postu varias cosas, naraus At fatu unu pagu su traballu chi faint propriu is ditzionarius. E però est una cosa o fiat una cosa limitada a su a su campidanesu, s'arregordu chi su ditzionariu de Vissenti Porru est de su milleotuxentus-trintaduus, mi parit, invece sa gramatica fut de su milleotuxentus-e-undixi e dd'iat fata innantis. E Naramu no ddoi at unu normali ditzionariu de sa lingua sarda e insaras emu cumentzau insoma in custu in custa diretzione faci a su millenoixentusotantaseti esatamenti e arregollendi materiali e studiendi cantu prus possibili de sardu nd'apu connotu de totu is fueddadas insoma no e nudda ita idea est possibili a si fai studiendi totu cantu su sardu Beh, diaderus chi sa lingua sarda est una, non cincuanta. Naturalmente in custu sensu agataus s'opinione de is istudiosus mannus de sa lingua sarda e ita potzu narri, pigai a Wagner, ma no isceti, cali siat cali siat persona chi siat posta a istudiai su sardu de siguru non podit narri ca sa lingua is linguas sardas funt funt duas, fintzas si Podeis agatai custa definitzione, no, lìngua sarda campidanesa, lìngua sarda campidanesa, comente chi siant, lìngua sarda logudoresa, comente chi siant duas, in realtadi est, naraus, una manera, insoma, de fueddai in manera aprossimativa, sa lìngua sarda est diaderus una. E insaras, siat in cussu sensu mi seu mòviu fendi su ditzionàriu, arregollendi e ponendi in pai e osservendi semplicemente su s'òrdine alfabèticu de de is fueddus, po cussu insoma si cumbinat chi unu fueddu de Sàrdara est su primu de sa de sa serie de is variantes chi seu arrennèscidu a recuperai, su primu in s'òrdine alfabèticu, totu is àteras variantes podint essi mancai de bidda mia, chi est sa bidda prus importanti, scusai e però rinviat a cudda poita su chi depet cumandai est in assolutu s'ordine alfabeticu partendi de su presupostu intanti scientificu chi sa lingua sarda est una e ca totu is sardus teneus sa propriu dignidadi, su propriu importu e insaras a custu puntu insoma diaderus non podeus giogai in peruna manera e cun peruna scusi deu nau e a fai sardus de serie A e de serie B. E in su propriu sensu poi, ma studiendi su sardu unu si nd'acatat propriu ca diaici apu traballau po fai sa gramatica, va bene, e insaras apu arregortu materiale de totu is fueddadas e nudda, apu circau de fai una gramatica de totu su sardu e non de una fueddada e siguramente Apo tentu una dificurtade, aici comente dd'apo tenta fintzas po su ditzionàriu, poita su ditzionàriu est totu cantu in sardu e intzandus in su ditzionàriu puru totu su chi est ispiegatzione dd'apo dd'apo fatu in sardu. E ingunis, sigomenti sa realtade de is sardus est una realtadi comente podeus narri, iat a essiri unu discursu tropu, una chistione tropu longa, però naraus ca nosu de sescentus annus eus perdiu su unu guvernu cosa nostra e unu stadu cosa nostra. A custu puntu su sardu est stetia una lingua lassada a sa genti, a chini dd'ollit chistionai, ma sa lingua de su stadu, sa lingua de su guvernu est stetia sempri una lingua de foras, E poi cun s'istadu italianu naraus ca eus fatu fintzas un'istoria abbastanza diferenti in custu sensu, poita is aterus istadus no ant mai impostu peruna lingua, naraus ca fueddant s'insoru, custu eia, però no ddoi fiant is iscolas, o mellus is iscolas puru, però is iscolas a is tempus non funt comente imoi, no, chi funt iscolas de su stadu. E praticamente insomma cun s'istadu italianu eus connotu un'istoria de custu tipu, no, chi s'istadu s'at, sentza arreconnosci minimamente sa lingua nostra, at impostu sa lingua cosa sua e at fatu un'operatzione de una semplicidadi assoluta Lingua mea po ddu narri a sa latina, vita mea mors tua, lingua mea insomma e a foras sa lingua tua, praticamenti insomma s'at fatu istudiai s'italianu comente lingua e s'at fatu sbandonai, o mellus S'at iscrocorigau, eh, atentzione, e s'at fatu però portau, insomma, a su puntu de isbandonai sa lingua nostra. Praticamenti, insomma, cun s'istadu italianu nosu connosceus una sostitutzione de lingua, nosu imparaus s'italianu e però fustis perdendi sempri de prus su sardu a su puntu chi a unu certu puntu, naraus, est nàscida, insomma, custa chistione e insaras eus circau de cambiai custa custa manera de fai. E insaras fui nendi, si sa lingua sarda in pratica est abarrada una lingua sceti popolari, fintzas si, atentzione, dd'ant iscrita in totu is tempus.